layang-layang tabang kumbaga tiara manangin kumpara mencari bana iyo kusuk di atas bumi dengan jatuh batang indah badaun burung-burung pun indah dengan ego itu mangko adia berubah keindahan di jalanan adia aro itu mangko adia baralian itu mangko adia baralian Oke, sekali lagi selamat bikin-bikin untuk para undangan kami. Kini udah kisah layang-layang tabang kumbaga tiara mani kumpara macam liat mana iyo kusuk di atas bumi burung-burung pun indah dengan ego itu mangko adia berubah keindahan di jalanan adia aro itu mangko adia baralian cinta itu mangko adia baralian cinta dari main kan? Ya.